Gawo loyamba la ndondomeko yopereka chithandizo kwa odwala ya First M lidzakuthandizirani kuti mudziwe mwachangu odwala amene sakupeza bwino komanso kuzindikira nthawi imene akuyenera kuthandizidwa. Mawu oti miau pa dzina la tsambali ndi chidule cha mawu awa: Modified Early Obstetric Warning Chart, tsamba lolembapo zizindikiro za chiopsezo cha pathupi kwa amayi oyembekezera zomwe zimaoneka mwachangu. Gwiritsani ntchito tsambali polembapo komanso kuwunikira zizindikiro za chiopsezo kwa amayi odwalawa. Tsamba la MIAUS likuyenera kuyamba kugwiritsidwa ntchito pamene odwala afika ku chipatala ndipo lizigwiritsidwa ntchito tsiku ndi tsiku powunika odwala omwe agonekedwa mchipatala, komanso ligwiritsidwe mochulukirapo powunika odwala omwe sakumva bwino mthupi. Oyamba, lembani zonse zofunikira zokhudza odwalayo: tsiku, nthawi, komanso zilembo zoyimira dzina lanu, initials. Muyezeni wodwalayo zinthu izi: kathamangidwe ka magazi, katenthedwe ka thupi, kapumidwe, komanso kagundidwe ka mtima. Lembani zotsatira m'bokosi loyenera pa tsambalo. Eunice akupuma ka 25 pa mphindi imodzi. Kutentha kwa thupi lake ndi madigiri 38.2. Mtima wake ukugunda ka 110 pa mphindi imodzi ndipo kathamangidwe ka magazi ake ndi 128/80 mm of mercury. Lembani nthawi yomaliza yomwe odwala wanu anakodza ilembedwe m'maola, koma ngati wayikidwa chipangizo chotulutsira mikodzo mthupi, lembani kuchuluka kwa mikodzo yotuluka pa ola lililonse. Pomaliza, muyang'aneni wodwalayo: akuoneka otakataka? Akuoneka kuti sakupeza bwino? Tiyeni tiyesere kulemba pa tsamba la MIAUS tsopano. Gwiritsani ntchito mauthenga omwe ali pa kanemayo. Zizindikiro zosonyeza kuti munthu ali pa chiopsezo chachikulu kwambiri zimakhala magawo ofiira. Izi ndi zizindikiro zosonyeza kuti matenda afika poopsa. Zizindikiro zomwe zimasonyeza kuti munthu ali pa chiopsezo koma osati chachikulu kwambiri zimakhala m'magawo achikasu. Izi ndi zizindikiro zosonyeza kuti matenda akula koma sanafike poopsa kwambiri. Onkhesani chiwerengero cha zizindikiro za m'magawo achikasu ndi za m'magawo ofiira, ndipo lembani chiwerengerocho mu bokosi lomwe lili kumapeto. Eunice ali ndi zizindikiro zingati za m'magawo ofiira kapena achikasu? Pamene mwapeza chiwerengerocho, mukuyenera kutani? Eunice ali ndi zizindikiro ziwiri za m'magawo ofiira zosonyeza kuchepa kwa mpweya wabwino mthupi ndi vuto la mapumidwe, komanso ali ndi zizindikiro za m'magawo achikasu zitatu. Eunice sakupeza bwino. Akuyenera kulandira chithandizo mwachangu. Othandizira odwala akuyenera kuyitana azamba kapena namwino kuti adzamuunike odwalayo. Akatero alemba Y yemwe akuyimira yes, eya, mu bokosi la action taken, thandizo lomwe laperekedwa. Ngati palibe chomwe chachitika, lembani N kuyimira no, ayi. Odwalayo akapezeka ndi chizindikiro chimodzi cha m'magawo ofiira kapena zizindikiro ziwiri za m'magawo achikasu, munthuyi ali pa chiopsezo chachikulu. Gwiritsani ntchito gawo losankha mtundu woyenera wa chithandizo, decision 2, mwansanga. Ngati udindo wanu sukukulolani kufika gawo limeneli, itanani munthu amene angapitirize ntchitoyi. Pitirizani kulemba zizindikiro zomwe mwapeza pa tsamba la MIAUS ndipo lembani izi mu mzere wotsatirawo.